al-mukarramun al-mukhtaramun, para habaib, para alim ulama, para tokoh-tokoh agama, wabil khusus yang sama-sama kita muliakan, kita hormati dan kita sayangi ayahanda kita Bapak Haji Muhammad Zairullah Azhar. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada sidin dan kita barataan kesehatan, keafiatan, umur yang panjang dalam taat ibadah, serta mudah-mudahan segala hajat beliau dan hajat kita barataan dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Yang ulun hormati dan ulun muliakan para jamaah sekalian, baik yang jamaah laki-laki maupun perempuan. Alhamdulillah, senantiasa kita mengucapkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang dengan limpahan rahmat, taufik dan hidayahnya pada malam hari ini kita bisa berkumpul di tempat yang penuh dengan mubarakah ini untuk bersama-sama melaksanakan rutinitas kegiatan setiap malam Jumat kita, yaitu melaksanakan sholat maghrib berjamaah, kemudian pembacaan maulid al-habsyi, kemudian disambung dengan ta'lim untuk sama-sama kita berniat mudah-mudahan kita ini dari hari ke hari semoga menjadi hamba Allah yang terus-terusan menjadi hamba Allah yang baik, istiqomah dalam kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tidak lupa pula kita haturkan kepada junjungan kita baginda Nabi SAW, juga kepada keluarga sidin, sahabat, kerabat, tabi'in, man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Ulun bersyukur alhamdulillah pada malam hari ini diberikan kesempatan untuk silaturahmi kepada pian-pian barataan di tempat ini yang alhamdulillah dahulu pernah juga ke sini. Dahulu kada lawas kada tahun 2014 pernah ke sini alhamdulillah. Nah, jadi alhamdulillah pada tahun 2023 ini bisa kembali ke sini. Mudah-mudahan silaturahmi kita ini menjadikan keberkahan bagi kita barataan. Amin ya rabbal alamin. Ulun termasuk orang yang ini bukan memuji atau hendak mencari muka kadalah. Ini kita bicara fakta. Termasuk orang yang mengagumi sosok ayahanda ini. Di pintangan mana guru pian mengagumi sidin? Apakah sidin jadi kepala daerah? Kada juga. Banyak aja kepala daerah bahkan yang lebih tinggi jabatan dari sidin. Satu yang kita kagumi dan kada kawa kita dustakan tuh di sebarang masjid tuh. Mun pian nang orang warga sini pasti tahu sudah. Ya kalau orang-orang nang di luar sana bahwa ada satu tempat yang Masya Allah. Kalau di tempat lain mungkin rumah anak yatim, ya kah? Pondok anak yatim, minta tuh. Sedangkan di sini sidin bangun istana anak yatim. Begitu memuliakannya sidin lawan para anak-anak yatim. Nah ini yang menjadikan ulun simpati dan takzim lawan sidin. Ulun sendiri meskipun kadang menyampaikan fadilah-fadilah menafkahi anak yatim, membantu anak yatim, tapi masih belum bisa lagi istiqomah. Kawa. Paling kita momentumnya ya yang kayak hari esok 10 Muharram. Paling itu momentum kita nang istilahnya ada nang meluangkan waktu dan memberikan nafkah kepada anak-anak yatim tahunan. Kadang gin bepilih, maaf ayahandalah, bepilih menyantuni guru ay. Nang mana mamanya pina anom, nah nyar. Tapi kada buhan anak-anak abah nih kada beratan bagus menuruti akhlak abah. Kada bepilih.
Sedangkan kita tahu bahwa mengasihi anak yatim ini luar biasa pahalanya. Ya kan? Nah itu salah satu contoh nang kawa kita jadikan sebagai pelajaran hidup kita. Yang alhamdulillah mungkin barakat doa-doa kekanakan di panti ini. Ulun takajud juga tadi sambil bepandiran Ustaz Sanudin sedikit jurang 70 kah sudah abah usia jurang Inggris tadi aja Masya Allah. Termasuk masih sehat berjalan beraktivitas. Kada sedikit orang nang belum 70 ada bahkan nang masih umur 40 tahun makan kada banyak jaga, aktivitas gerak kurang, 40 tahun lah yang daya stroke ringan dah gejala. Jadi ini kata Bapak sebagai pelajaran hidup lawan kita, ya kan? Makanya kan hadis Nabi SAW, "Igtanim khamsan qabla khamsin." Ambil kesempatan yang 5 sebelum datang yang 5. Pergunakan nikmat yang Allah berikan lawan kita sebelum nikmat itu dicabut bahasanya. Syababaka qabla haramik. Masa muda engkau sebelum datang masa tuha. Ini amun nang bagian muka ni ya lumayan lah usianya. Sekitar 35 ke atas. Meskipun kada dikatakan kebanyakan usia muda, tapi masih ada kesempatan kita untuk menjadi pribadi yang lebih baik. Ini nang bagi ading-ading ulun nang masih status pelajar tuh. Makanya di antara pesan ayahanda tadi, ayo tampulu masih otak ni anu nyaman bahapal. Ya kah? Umur nang masih kelas 1 SD, kelas 2, kelas 3 talakas mahapal. Ayo pergunakan dan tolong para pendidik kita, ya kah? Diusahakan diadakan program untuk menghafal Al-Quran di sekolahan itu. Metode-metodenya banyak sudah. Silahkan kada apa kita menuruti metode orang supaya anak-anak kita ini menjadi anak-anak yang Qurani. Nya nyaman mahafal lagi amun sudah nang kayak kita nang Tuhan ini nah. Jangankan anak mahafal ay handai surah nang ada gin kadang tabulang bulik. Ini kada biasa jadi imam disuruh jadi imam. Orang kada biasa. Biar fasih. Tapi kada terbiasa gugup. Maju ay. Waladhdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma 'abud wa la ana 'abidu ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma 'abud wa la ana 'abidu ma 'abadtum. Hendak 10 menit wala antum wala anna lakum dinukumnya kada tetamu. Kita nang Tuhan nih. Jadi tolong juga perhatikan anak-anak kita di rumah. Seandainya inya hendak main-main HP, kan kita nih kada hidup di zaman kanakan wahini pangdalu kada kawa kita menyamakan waktu kita lagi anum. Sama lawan kita lagi anum kada kawa menyamakan kita. Keadaannya nang kayak ini cuma bijaksanai, arti bijaksanai apa? Atur dan disiplinakan waktu aja nakai. Nah ikam main HP boleh aja, tapi ada waktunya. Misalnya hari Sabtu dan hari Minggu aja. Nang maanu HP nih. Imbah itu waktu pulang misalnya dari jam 7 pagi sampai jam 10 istirahat nakai. Nah kemudian HP yang pian julung lawan anak pian itu tolong diperhatikan. Sebab media sosial ini macam-macam nang kawa masuk. Amun kita lepas kendali, lepas kontrol, nauzubillah min zalik. Kada sedikit dari media sosial ini nang merusak akan kehidupan anak-anak kita. Kada sedikit. Dan kada sedikit nang tuhagin banyak rusak gara-gara media sosial. Ya kah?
kada sedikit di rumah alim bener guru we, lawan bini sayang bener di rumah. HP kada berkuncian di rumah wani bahantangan silahkan nah yang ngaikem aku open aja kada berkunci-kuncian HP. Tapi HP bisi 2. Nah sebutingnya nih nang besimpanan nang diamanakan. Jangan bertunjukkan lah jangan. Kalau tak tunjuk guru ini ngalih fitnah jadinya kada sedikit. Dan bebinian tolong bebinian lah, jangan tape baper bener pian lah. Ulun kada sedikit nang orang betakon masalah. Gara-gara di HP ini juga anu guru wae laki ulun. Nah, mau lawan binian di HP gara-garanya nih. Asalnya dulu anu aja guru wae lek kah. Nah, inya mandak status lek tanda amor. Itu tuh awal tuh saling like. Nah, lalu ada komen begayaan. Nah, itu. Kada sedikit jangan nang bujang, jangan nang balo, nang orang besi laki gin ada nang rusak gara-gara HP nih. Jadi bijaksana, jangan baper. Pian ibu-ibu bilanya ada nang memuji pian alahan pada pujian laki pian, jangan deherani. Ini kada mbah dipuji lakian di status di komennya, lalu kau ceramin na ya nda ino uma lakiku kada bisa kamu muji kayak ini kam jah. Ini jangan bertunjukkan, janganlah, jangan. Ini nasihat tuh kita berataan gitu nah. Bijaksana, jangan baper ibu-ibu lah, jangan. Kasihan pian hancur rumah tangga gara-gara HP ini. Sekedarnya aja, dan juga jangan tapi menimbulkan fitnah pian itu bebinian jo nih. Nah laki jo jangan tapi jo nang gatal benar. Ini kada kau melihat binian pina bening lalu ja mengawani bro ya. Ulun kada mahapak panglah cuma hati-hati. Kada apa-apa bang. Binian tuh nalah bedandan ja sudah lain on aslinya. Bedandan Ustaz, sudah lain on aslinya. Ditambah lagi wayah ini filter HP. Nauzubillah min jalik. Bungas bener. Jatuh cinta bener tuh bang sudah. Nya alasan ada bang. Kunjungan dinas ayahanda. Nah, misal tapi lain anggota sini lain. Kada lain. Orang sana anggota dewan sana. Anggota dewan tanah bumbu baik berataan ada alasan. Kada nih lain anggota dewan sini jurang alasan. Tapi mbah betamu kada pinandu. Guru we. Di HP digambar putih menceronong glowing. Wah, ibu-ibu, iya kah? Glowing. Imbah betamu hirang. Maka wanita dari tanah bumbu nuker tiket ke Banjarmasin. misal. Jadi hati-hati lah, jangan sayangi rumah tangga kita masing-masing. Menang pacang kita pikir jadi fitnah, jadi mudarat, sudah jangan tapi dilawani, jangan berlawanan kayak itu. Nah, baik nang lakiannya maupun nang bininya jangan berlawanan. Nah, jadi bijaksana juga nang Tuhan nang anu kakanakan kita kah. Nya macam-macam. Nang waras dilihat kanakan tuh kena ada nang masuk nang kada waras. Kasihan inya amun kita kada jaga, kada kita kontrol, kada kita pelihara HP nang kita jurung lawan anak kita tadi. Kasihan ya kah. Kada media sosial teknologi itu kada salah. Kita kada kawa indah juga. Zaman nang kayak ini mahendaki kayak Pak. Zaman mahendaki kayak ini kayak Pak. Adanya sudah, jadi bijaksananya kita dalam bermedia sosial. Nah, kemudian kita menghadapi parak sudah ya kah ya tahun politik lah bahasanya. Ulun sebuting pesan. Jaga ketenteraman dan persaudaraan kita.
jangan temakan berita-berita nang kadada kepastiannya hokkah bahasa orang wah ini, jangan diasi dan jangan di-share. Pahamlah, jangan di-share. Cari dulu kebujurannya. Kita nih kadang-kadang dapat berita langsung bagikan di grup, nah guru kawin lagi, ai. Padahal sidin lillahi ta'ala ke tanah bumbu ini nah handai hendak silaturahmi. Kebetulan di tengah jalan ada nang papinantu, pian yang di TikTok tuh aja, misal nih guru lalu hendak berfoto, nanaran guru mau lah menolak, anum jakat tuha bagaimana tadi menolak ini anum itu begambar ya biasa juga, kadang nang beganting kayak ini juga begambar biasa, itu pun inya mamanya ada juga kayak itu nah. Cuma kan nang naran fitnah di capture-nya ya handai tinggal guru berduaan aja lagi. Dipasangnya aplikasi nang Amor sampai ke wadah bini guru. Jadi bini guru kada banyak pandir, imbah memoto tas di muka lawang, tek. Itu jadi kirimnya. Artinya jangan lagi bulik ke rumah. Fitnah narannya. Guru wah juga nagun-nagun di fitnah aja yandai, baik di selajurakan. Ketimbang bini berdosa. Minta berajur nang guru liur baungan juga. Ya kah? Kanda hadrawi mana nih? Nah jadilah bijaksana kita dalam bermedia sosial. Tahun-tahun politik jangan umpat-umpatan bahasa ulun kayak itu. Mun kita apalagi lain di bidangnya kita ini nah gawian bahuma. Bongolnya petang hari membahas politik. Apa maksudnya nang kita kawa ubah pahumaan kada tegawi pandir iya rugi narannya kayak itu. Jadi apa guru? Ya jalanilah dulu kehidupan kita nang seperti biasa. Seandainya nanti ada perbedaan pendapat dan perbedaan pilihan, ya sudah. Kita kan aku memaksakan akan hak pilih orang lain. Jangan sampai bedingsanakan gara-gara beda pilihan berkelahi. Jangan. Yang penting kita tuh berdoa, ya Allah berikanlah kami pimpinan yang terbaik dari yang baik. Kita yakin berataan calon tuh bagus berataan. Tuh jangan pernah meninggal husnuzon lawan makhluknya Allah Ta'ala. Itu gue ada kekurangannya, ada aibnya. Berataan orang jangankan calon, kita seorang beisian aib. Kekurangan. Karena ada nang sempurnanya manusia. Nang sempurna tuh rokok benar ya. Nang sempurna. Mantap statasan dunia anunya kotaknya sempurna. Isinya lintingan. Tuh, banyak kawan nang tertipu kayak itu tuh. Nang ngolah kawan batuk tuh. Sempurna versi lintingan. Tahu di sini rame kah lintingan? Di Banjar rame. Rokok lintingan. Tahu lah rokok lintingan tahu lah pian lah. Melinting maulah seorang rokok. Nah banyak ada paham sini sesuai tahu rupanya rokok linting kan. Nah lah jadi minta tuh artinya jangan membuang-buang waktu untuk hal-hal yang kada berfaedah, kada beri manfaat lawan kita. Bahasa abah guru bahar itu amun cagaran kada menjadi bahasanya nih kada menjadi duit kada usah digawi. Amun cagaran kada menggawi pahala kada usah digawi. Minta tuh bahasa ringkasnya. Artinya bila itu bermanfaat untuk dunia kita, silahkan. Dan bila itu bermanfaat lawan akhirat kita, ayo silahkan. Bila kada, sia-sia jadinya, aduh sah. Membuang-buang umur. Ya kah? Kayaknya baca sambatan, bahapak-hapakan, kayaknya tuh. Kada baik jadinya lawan kita. Nah, jadi pergunakan masa muda sebelum datang masa tua. Wasehataka qabla saqamik, dan sehat engkau sebelum datang sakit engkau. Ayo luangkan waktu dan gunakan waktu barang di malam Jumat nih nah. Maghrib sampai Isya. Khusus kita akhirat bahasanya minto.
khusus akhirat. Ini barang yang kita khususakan, artinya ketika kita sorangan kada kau menggawi, nah di sana ada orang menggawi berjamaah umpati sorongan sumbahyang taubat kada tegawi. Oh di masjid Darul Azhar ada sumbahyang taubat, ada sumbahyang hajat, umpat kita di sana tegawi. Oh maulid salawat lawan Rasulullah kada terbaca sorongan. Oh di masjid Darul Azhar ada maulid, ada salawatnya, umpat kita di situ duduk hadir dapat juga pahalanya. Kemudian ada ta'lim majelis ilmu, duduk kita di situ paham kada paham dapat pahalanya. Tempulu awak sehat. Pian hendak tahu narannya nikmat sehat tuh ketika pian garing. Hanya tahu nang naran larang bener nikmat sehatnya. Kita tuh ayah adalah biar bisian duit 10 miliar tapi awak sehat Ustaz ay. Hakon lah pian. Hakon bener kayak itu. Ini mana sudah penggaringan, hutang banyak, bini pamamayan. Iya nang umur 40 nang kaya 75. Kebanyakan pikiran. Kadang kita nih juga nang mau lahwal nang mencari penyakit. Tahu aja kada kawan nukar iPhone tuh hokon mengeridit. Hendak gengsi-gengsian tuh nah. Kada apa-apa guru ay makan tuh ampal jagung. Asal iPhone ada di kantong ya rumah ay. Biar aja makan tuh sakit asal gengsi menang ya. Nah jadi pergunakan ketika Allah berikan kita sehat. Sehat alhamdulillah nikmat nang luar biasa. Pian coba sesekali lah berjalan atau ada misalnya kula atau patuhan jiran tetangga nang garing di rumah sakit elangi jenguk di situ pian tahu bahwa nikmat sehat itu larang luar biasa. Kita kan usah nang ngalih-ngalih nikmat sehat, nah menarik napas mengeluarkan teratur nyaman itu nikmat nang luar biasa ganalnya. Coba orang di rumah sakit pakai oksigen. Bayar kalau oksigen tuh. Kada guroi ulun BPJS. BPJS tuh mun tiap bulan kada pian bayari, apa kabar? Bayar juga narannya kalau. Nah maksud ulun begitu mahalnya nikmat sehat yang Allah berikan lawan kita. Kenapa ketika sehat kada terpikir hendak beribadah? Ya kah? Jadi alhamdulillah ketika Allah berikan nikmat sehat, ayo gawi ibadah-ibadah nang Allah wajibkan dan nang disunah-sunahkan. Wa ginaka qabla fakrik, dan gunakan akan Allah berikan kelapangan dalam hidup kamu, dalam rezeki kamu sebelum datang akan kefakiran kamu. Kawa membantu, kawa menyumbang, jangan mahadang kaina. Karasi. Ketika kita bisi harta kemudian bakaina busia harta tadi dicabut Allah Ta'ala nikmatnya lawan kita apa kabar? Nah jadi gunakan akan keluasan rezeki yang Allah berikan lawan kita untuk amal jariah kita nang cagaran kaina amal itu kita nikmati waktu masuk dalam kubur. Itu nang harta kita nang sabujurnya tuh. Hapa guru harta yang sudah kita nafkahkan di jalan Allah. Nah, kemudian wa faragha qabla syughlik, dan waktu lapang engkau sebelum masa sibuk engkau. Ini yang paling banyak nikmat nang kita tertipu. Nikmat nang meolah kita banyak lupa lawan Allah Ta'ala. Sebagaimana hadis baginda Nabi, nikmatani maghbunun bihima katsirun minan nas. Dua nikmat nang banyak manusia tertipu lawan nikmat itu, as-sihah wal faragh. Nikmat sehat dan waktu lapang. Sehat sudah kita bahas tadi. Waktu lapang ini yang banyak kita tertipu Ustaz lah. Amun tuh misalnya jam 7 kawa kita sembahyang duha.
kadusah mahadang jam 8. Lah, amun toh kita kawa sembahyang juhur di awal waktu, jangan mahadang di tengah-tengah waktu. Sebab kita kada tahu ketika kita sudah lapang ini tadi kau menggawe ibadah, 5 menit yang akan datang, kada tahu kita apakah masih lapang atau timbul datang akan kesibukan. Lalu tunda, hilang waktunya. Ya kah? Kaina gen, aku hendak misalnya nih hendak menyantuni anak yatim, mahadang kaina 10 Asyura. Datang 10 Asyura, kada heran-heran juga. Kaina gen, sampai setahunan kada jadi napa-napa. Nah, menunda akan Allah berikan kesempatan untuk beribadah, berbuat baik. Ketika itu datang, jangan sampai kita tunda-tunda. Nah, kemudian pulang, yang paling penting, hayataka qabla mautik. Hidup engkau sebelum datang ajal engkau. Dan umur itu kada danang tahunnya. Jadi ayahanda tadi melihat bendera hijau, amun bendera PKB masih mending. Ini bendera hijau ini kuning, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dan ini kada memandang umur. Kada memandang umur, dasar bujur. 3 kali dah Ustaz dibacakan Yasin. Nang garing nih hendai 3 kali bacakan Yasin sudah. Aduh nang baca Yasin nang mati. Nang garing awet. Nang bacakan Yasin mati. Uyuh menggaduh ini pikiran ya kalau. Jadi kada kau kita rasa panjang umur itu ada. Jadi ketika Allah berikan kita akan nikmat hidup masih minta tuh jangan bakaina. Aku malam ini malam Jumat, insya Allah misalnya tengah malam hendak bangun sembahyang tahajud. Ketika tengah malam bangun, jangan mahadang malam esok. Jangan. Bila kita katuju menunda dan mahadang-hadang kaina malam esok, nah maka kesempatan yang kita kawa tadi bisa hilang. Dan kita kada tahu akan usia kita. Kada denang tahunnya ini perkara goib. Lah, jadi mudah-mudahan kawa kita nanti nih menggunakan kesempatan yang Allah berikan lawan kita, sehat kita, waktu lapang kita, waktu kita ada besi duit bahasanya, waktu masih anum ya kan, nah ading-ading ulun barataan nih nang masih sekolah ya kah, tolong pian bujur-bujur sekolah. Kadusah dulu mengurusi urusan cinta, kadusah dahulu menyakiti kepala, bujuran tuh. Fokus belajar aja. Nih kada kena lawan guru curhat. Nah, guru kayak apa kayak ini guru? Dianggapnya kakak ading aja guru Han. Itu penolakan secara halus. Nah, pian ulun anggap kakak ulun. Nah, itu penolakan secara halus. Ya kah? Menolak secara halus. Curhat lawan guru kayak apa guru kayak ini? Haruskah guru ulun letuskan balon hijau ya? Kenapa jadi guru? Supaya inya tahu guru hati ulun sangat kacau ya. Pulang. Ngajar guru. Dibalas guru buat apa bertahan dengan sejuta cinta. Dengan sejuta loka kepada seseorang yang tidak ada rasa cinta. Pihan gini guru sudah. Jangan pacaran, bujur-bujur menuntut ilmu. Lah itu mengganggu bandaran pelajaran kita. Mahapal-hafal, hanya bebayar 2 ayat hafal Al-Quran, datang bayangan muhainya. Ini nang lambat hafal. Guru ini bisa pengalaman jar. Nah, seandainya pengalaman ulun jadi karena pengalaman yang kada baik, jangan dituruti bahasanya atau punya pengalaman. Lah fokus pada pelajaran. Ading-ading ulun nang masih sekolah nih lah. Nah, kemudian setumat lagi. Nah, esok kita hari ke-10 daripada bulan Muharram. Di antara amaliyah yang
salafuna soleh kita gawi dan anjurkan kepada kita, itu diantaranya ujar sidin yan bagi antagasila yauma asyura wa qad dzukira annallaha ta'ala yakhriqu fi tilkal lailah zamzama ila sairil miyah pamani gotasala yauma idzin amina minal maradi fi jami'is sanah. Nah, disunatakan hari Asyura esok tuna mandi kita. Niatnya sahaja aku mandi hari Asyura, nyaman aja kalau niatnya tuh sahaja aku mandi hari Asyura, sunat karena Allah Ta'ala. Waktunya habis sembahyang subuh pagi sampai sebelum waktu zuhur. Mandi biasa. Amun saja mandi wajib pangguru jar, boleh aja juga. Niat mandi wajib dulu. Itu jadilah jari. Rukun mandi wajib tahu ya kalau rukun mandi wajib tahu lah. Ini nang buhan pengawalan nih tahu. Rukun mandi wajib tahu ya kalau cucu 11 sudah ada tahu rukun mandi wajib lah. Lah jadi mandi sunnah esok saja aku mandi sunat Asyura karena Allah Ta'ala. Di antara fadilahnya bahwa paman yughtasala yauma idzin amina minal maradi bi jami' sanah. Orang nang mandi di hari Asyura dengan niat saja aku mandi hari Asyura akan diberikan keamanan daripada penyakit. Amalan awak sehat setahunan, di antaranya mandi di hari Asyura dengan niat sahaja aku mandi hari Asyura, sunat karena Allah Ta'ala. Nyaman aja kalau. Nah, satu. Kemudian pulang ujar ulama kita as-shadaqah alal fuqara wal masakin. Hari esok itu lihati sekitaran kita mana ada orang fakir miskin, bersedekah kita. Kemudian pulang ayam saha ra'sal yatim, bahwa di hari Asyura itu ini bahasa kinayah ayahandalah mengusap menyapu kepala anak yatim. Ini kinayah bahwa kita memberikan kebahagiaan lawan anak-anak yatim di hari Asyura tuh, menafkahi mintu tuh di hari Asyura. Nah, ini simbol ketika hari Asyura kita memberikan perhatian kepada anak yatim. Maksud daripada hadis dan kalam para ulama, jangan hanya di hari Asyura itu. Setahunan munkawa tuh ada di sekitaran rumah kita misalnya nih. Sekitar orang sugih lah. Kadusa nang mahadang kesini minta bantuannya seorang nang sugih di kampung berpikir sekolah hikam kayak apa anak SPP terbayar kah? Buku atau kitab tertukar kah sudah? Itu diantara salah satu kewajiban orang-orang sugih. Bila kada kita perhatian lawan orang-orang yang wajib menerima perhatian kita orang sugih, berdosa kita. Nah, kemudian diantara pulang amaliyah di hari Asyura itu ayyazural ikhwan, bahwanya maelangyakan saudaranya seagama, beelang-elangan. Nah, kemudian pulang diantara apa amaliyah di hari Asyura ayyauda maridha, bahwa inya maelangi orang nang garing, ya kah? Kemudian ayyukrima walidayhi wa yaburrahuma, dan berbuat baik kepada kedua orang tuanya. Nah, kemudian penutup bahwa di hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ada tertulis daripada Muhammad bin Maisarah, balagana an man wasa'a ala iyalih yaum Asyura wa sa'allahu alaihi sa'iral sanah. Ujar Muhammad bin Maisarah, sampai hadis kepada kami bahwa barang siapa yang memberikan keluasan rizki atau nafkah di hari Asyura kepada ahli baitnya,
kepada bininya, kepada anaknya di hari Asyura toh. Misal Ustadz Hasanuddin misalnya pian sehari memberi bini pian misalnya lawan anak 500.000 misal lah. Nah di hari Asyura pian lebihakan dari 500 tadi 10 juta pian pada bini pian misalnya. Nyaman didengar guru janang bini. Misal mun duitnya ada juga, mun duitnya ada kenapa kada? Lawan anak nang biasa misalnya memberi 10.000, hari itu 20.000. Lawan bini misalnya memberi 100.000, hari Asyura 200.000. Artinya melebihkan daripada pemberian setiap hari di hari Asyura. Nah, wasallallahu alaihi wasallam, Allah akan memberikan inya ini keluasan rezeki selama setahun bagi si laki tadi. Ayo, saya ikung bini hanyar. Inilah dorongan kami laki-laki hendak banyak bisi bini supaya pintu rezeki terbuka di mana-mana. Ujar ya kah? Itu tambahannya aja malah kadadapang di sini. Tambahannya ayandai. Qala Sufyan Tsauri jarabnahu pawajadnahu kadzalik. Ujar Sufyan Tsauri, imam nih ahlul hadis, kami sudah mencobanya dan terbukti. Nah, jadi esok tuh usahakan beri bini dan anak lebih daripada pemberian kita nang hari-hari. Mudah-mudahan dengan sedikit tausiah istilahnya nih dari ulun, mudah-mudahan yang pertama kita kawa ma'amalakan berataan baik ulun ataupun pian. Yang pertama tadi jaga nang 5 sebelum datang nang 5. Masa muda kita sebelum masa tua kita, awak sehat kita sebelum garing kita, waktu lapang kita sebelum waktu sibuk kita, ya kah? Kemudian pulang waktu sugih kita sebelum datang miskin, rezeki nang tapi lancar nih. Nah ketika rezeki lancar, sugih bahasanya ayo sedekahkan kesugihan dari sebagian. Nah kemudian yang paling penting ketika kita diberikan nikmat umur, gunakan umur ini untuk kepada hal-hal nang Allah Ta'ala ridhoi, Rasulullah ridhoi. Kemudian tadi amalan 10 Muharram, nah amun kawa puasa esok puasa, sehari boleh lah guru, boleh bicara babnya dulu nang sehari boleh. Bagusnya tadi ujar Rasulullah dikawani hari ini tadi Kamis atau hari Jumat. Nah, hanya aja ini madahi guru aja. Hanya malam ini disuruh pandir kayak Pak. Atau ada di hadis lain qablahu au ba'dahu. Hari Sabtu amun hendak mengawani, tapi mun hendak hari Jumat esok aja Bang, boleh aja juga. Amun nun kada puasa Bang guru, boleh aja juga. Dan itu tasalur bakat pangoler. Pian puasa lah guru, ulun musafir. Nah, akan bujuran. Ulun musafir dari Banjar ke sini musafir. Mudahan nang ibadah lain maksudnya kawan nang kayak menyantuni anak yatim tadi tuh mandi hari Asyura mintu tuh mendoakan kuitan ya kah, mudahan itu barang nang kita kata pokoknya dari misalnya nang 5 atau 10 daripada gawian-gawian orang saleh ada barang sebuting nang tegawi jangan perai sama sekali tuh. Ini nang sugih-sugih nah datangi ke istana esok tuh. Apa guru ambil jaket kah? Nah, dilajari pulang kumpulakan kanakan misalnya nih, atau jurung langsung lawan pengurusnya. Nah, bahadiah di hari Asyura misalnya nang biasa aku di hari lain di bulan lain 10 juta, nih 1 M. Lah mudah-mudahan kalau kita mengamalkan dan penutup mari kita bersama-sama membaca surah Fatihah dan usahakan 1 kali napas. Mun kada kawa jangan dipaksa. Mun kawa bahancap kadusan nang belagu kayak nang Imam Haramain baca bercepat. Nang pertama niatan kita mudah-mudahan segala dosa kita berataan, dosa ibu bapak kita, dosa seluruh keluarga kita dan jiran tetangga kita dan kaum muslim muslimat diampuni oleh Allah Ta'ala. Dan mudah-mudahan segala hajat kita berataan dunia akhirat dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Wabil khusus hajat daripada ayahanda kita tadi. Mudah-mudahan Allah kabulkan dengan barakat malam Asyura. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ala manu bihi syekhuna. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minta ampun, minta ridha, minta halal dunia akhirat barataan.